kontegera mure nimbu atio mondo tabu atia maguta Ruto yo ekera achete etago lirie campaign nero toete district quarters ekera achete etago tato jagrete etago kenyenya teyo seitonya sasa estima teyo bono ekera na aligereria matiangira te bankuroria le chikura nkamotelio tarabori chikura genda bo birango oikaranse na bagaka oikaranse na bantu bozo oikaranse na birango mwana komarwaga chibese kiria tumia lero milioni ibere tare koleta rabangira omanyira goteba inche no solo ngoto itare onyogo kwane na kukolagera rutagambe no solo akwe tigatokwe morene gene na Ruto takobamba onye matiangi na tegera abantu yale gotegera ngora oseruto naja como deputy atale gotegera nutaje como deputy ninje manyete matiangi twasometenere committee ya Nairobi igebwata nyaundi egatwara kinya kiongora abantu batabwati kura tigachega igabogirango abona liyo wali chikura tigamba boliga ekero mondaba o moiseke mbona como everege lakini umuntu kona kama toya na manyole tigamba boliga alise itonya sasa umuntu yomo mumurayo meka to abake akayunye na isaba korwana akamnyoka mbake bedroom akanyora isina ngirange sokona bakalaki bale umuntu yo na kobiara na ama to seruto mbaite na hu nkiako na kosoro mokani mole abagira mwezi Ruto ngoko amaji Ruto chiko 2022 tiamira nepole bwana Ruto huyu nani Maangi na huyu Osoro wamefanya kazi ya ajabu. Leo hatungekuwa hapa kama sio Osoro na Maangi. Pesa imetumika milioni, Ongwa ametumia, Matiang'i ametumia, Mara